Dicaliak kiro bini ko bacilalek di bibia, mantiak. Muncuangnyo co peluru Rambo, taratatatat, taratatatat. Ciek di suaminyo, 100 dinyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kok iyo kito ka babendi, bendi diolo dek kudo, kok iyo kito ka mangaji, nan di balakang ansua ka muko. Karano tampaik di muko masih ado, mudah-mudahan samakin dakek kito ka depan, samakin jaleh cilalek ustad ko. Karano di YouTube ndak nampak sadonyo. Ah, baliau nan di bagian lua, itu namonyo majelis suro, majelis suka rokok. Ah, bialah baliau di lua, kalau di dalam ndak tahan di ambo asuak rokok. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا ناعمين، حمدا شاكرين. حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا نبي بعده. Yang kita muliakan Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Nurul Iman, Desa Pangkalan, Kecamatan Pucuak Rantau, Kabupaten Kuantan Singingi, Provinsi Riau, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Iyo tu. Yo kok nak manyisihan diri lo mungkin ndak? Nah, iyo. Nan kito hormati Bapak Kapalo Desa yang hadir se-Kecamatan Pucuak Rantau. Terutama yang kita muliakan, tentu saja Bapak Sekretaris tadi. Nan kapalo desa Pangkalan se ndak hadir. Apo lai kapalo desa lain. Tapi digantian dek sekretaris desa. Mudah-mudahan sekretaris desa ko jadi kapalo desa lo nanti. Kito doakan jadi camat. Kito doakan jadi bupati, sababnyo mudo baru. Amin. Nan kito hormati niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo, ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Aia janiah tapian suci bagi anak kamanakan. Iyo tu, Pak. Cubo Pak ulang baliak. Nan kito hormati bundo kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Kok lapa kami tampaik mintak nasi, kok auih tampaik minum aia, iduik tampaik baniaik, mati tampaik banazar. Urang nan arif bijaksano, ambam puruak aluang bunian, inyo nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek pandai bundo batinggang, sagantang bareh ditanak, kanyanglah urang sapangkalannyo. Satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Kok tamakan di raso nasi, 5 tahun tainda lapa. Kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Pak, jan disio-sioan bundo kanduang ko ndak? Kama awak ka mintak nasi? Kama awak ka mintak aia? Bundo kanduang ko, Pak, santiang mamasak. Kami di tampek tingga, Pak, kalau mandabiah kurban di Ari Rayo Haji, itu kami minta izin ka urang punyo sapi nan partamo, jawi nan partamo. Buliah ndak diambiak paonyo ciek, dimasak basamo-samo di musajik untuak makan pekerja jo panitia. Ah, bareh untuak batanak tu ibu-ibu tu baiyo. Jadi, kalau lah minta izin ka nan punyo, tu buliah. Nah. Jadi, dek santiangnyo bundo-bundo ko batanak, Pak. Kuahnyo lah abih, dagiangnyo banyak je lai. Batanyolah baliau-baliau ko, "Lai ado santan, Bu?" "Ndak ado doh." Ndak ado santan di kulkasnyo. Manunjuak sorang, di ambo ado dama je. Anu ka, namonyo kemiri. Rupo bisa ka ganti santan kemiri ko. Lah takicuah se kami. Abah itu hebatnyo bundo kanduang ko. Ndak ado santan kemiri. Oh, ndak ado na beko kemiri ke lai, anyo buek se asam padeh. Asam padeh tu ka lamak yo. Nan tak lamak asam lambuang jo asam urat. Itu ibu dan bapak. Ah, tu hebatnyo bundo kanduang. Kito doaan bundo kanduang awak ko panjang umuanyo yo, Pak. Sehat badannyo. Tambah lamo, tambah rancaknyo. Kemudian sawitnyo babuah. Nyo sayang ka lakinyo. Panyayang ka minantunyo. Ado bundo kanduang jo namonyo, kalau lai kayo minantu, Sutan Palindih. Kalau lah bansaik, setan ni bilih. Ha. Itu ndak bundo kanduang tu doh, ya kan? Nah. Lai sehat se ibu-ibu? Nah, mudah-mudahan kito sehat sadonyo, dapek kito saikuik disampaikan dek Allah puaso Ramadan tahun bisuak. Bara ari lai? Ndak lamo lai. Bu, lai ingin ibu bapuaso Ramadan bisuak? Ah, kalau indak, mati lah lai. Tapi kita semuanya minta, sekarang saya di bulan Sa'ban, ya Allah, sampaikanlah saya ke bulan Ramadan. Sehingga di tepi-tepi jalan sekarang sudah ada spanduk, "Marhaban ya Ramadan." Rupanya termasuk jamaah Masjid Nurul Iman juga antusias mengadakan wirid tarhib Ramadan untuk memuliakan bulan yang penuh dengan keampunan ini. Semoga kedatangan kita diiringi semenjak pagi tadi dengan hujan. Ambo doakan jamaah nan datang ko dapek pahalo sabanyak titiak ujan. Amin. Ya Rabbal Alamin. Lai sadoa awak tu. Baik. Bu, lah bara lamonyo ibu mancaliak ambo di foto tu? Kalau ambo tarangan, sajak pabilo Ustaz masuak wirid ka YouTube tu? Sajak urang rumah ambo maningga. Jadi lah ampia 5 tahun. Nah. Jadi Allah tu maatur begitu. Ya kan? Kaum muslimin, kalaulah ambo indak dimasuakan ka video ko, tu ambo di rumah se. Di rumah se takana jo ibu ko, tu bitu-itu se lah. Lamo-lamo badan kuruih, sarawa lapang, panyakik tibo, mati. Ya kan? Kini nyo buek ambo dek Allah dek masuak YouTube ko sibuk. Ya kan? Ternyata malam ini ditakdirkan di desa Pangkalan. Pak. Oh, Pak. Ado apak nan hadir kini ko nan kamatian bini? Ado? Ah, lai. Ya kan? Lai dapek dek Apak pantun urang kamatian bini? Lai? Ah, bialah ambo bacoan malam kini. Dari Bayang ka Talaok, balimbiang Kampuang Rambatan, Kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian, tamanuang badan jago lalok, Bu. Dicaliak suok jo kida, pandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai, diresek kironyo banta guliang. Ndak bitu yo? Iko lah bacurito jo ambo tadi zuhur. Ruponyo baliau kamatian bini lo. Alah ganti liak. Jadi samo nasib kami. Samo nasib kami jo baliau. Mudah-mudahan kami sabar sajo. Bab itu, dalam iduik ko indak ado kito bajalan di tanah data, jalan mulus, di kiri kanannya ada bunga menghias, ndak begitu di dunia ini. Ada jalan menurun, ado jalan mandaki, ado nikmat, ado musibah, ado siang, ado malam, ado ujan, ado paneh. Kadang-kadang kito lah merencanakan sesuatu. Ambo jo ibu kok sampai 50 tahun awak iduik pernikahan, ya kan? Kito pai umrah yo, ya kan? Kiro 43 tahun 2 bulan. Situmbuak jo Batusangka, Pitalah jo Bungo Tanjuang, inai lah ditumbuak kuku tangga, cincin sudah jari lah kuduang. Ha, tu dipangan. Ah, maka kita menerima saja dengan sabar. Kalau ndak picayo Apak jo curito ambo tu, cubolah kamatian bini. Ko indak buruak manuang Apak. Bab itu tu, Pak Ustaz. Urang rumah kalau lah maningga tu nan takana nan eloknyo se lai. Kalau ari ujan-ujan mode ko ko, Bu, samaso ambo agak mudo tu, ambo dari Padang tu kalau wirid ka musajik, jo motor se pai tu nyo. Ha, motor, kalau ujan ari ambo pakai mantel. Sakali ambo influenza, ari ujan. Ah, kecek ibu, ko jan pai lai Da, ari ujan, batambah damam mudah beko. Ha. Iyo ndak pai ambo doh. Iya kan? Ari ka magrib tibo telepon. "Buya, baa ko ndak datang, Buya, ari lah ka magrib, kami lah manunggu-nunggu jo sajak tadi. Ko lah ado lamang tapai aja." Ari ujan, siko ndak ujan ari doh, Buya. Kan iyo ado cito kan? Di siko ari ujan, di Desa Pantai ndak. Desa Pantai ari ujan, di Lubuak Jambi indak. Ah, sajak tu, walaupun ari ujan, ambo pai jo bamantel. Dek ibonyo ibu ko nyo iriang sampai ka paga rumah. Hanyo bitu-bitu se muncuangnyo. Mungkin nyo mandoa, mungkin jo bapantun. Kiro-kiro kalau bapantun, nah pantunnyo tu Pak Uya tu itu. Sinaih anak rang Tiku, anak rang Tiku Pariaman, manangih dinda tagak di pintu, malapeh uda baujan-ujan. Ya kan? Acu itu nah bundo kanduang ko eloknyo ka awak, Pak. Mudah-mudahan bundo kanduang ko sehat walafiat. Amin. Ibu-ibu dan bapak-bapak, a bedanyo kito wirid malam kini jo mancaliak di YouTube? Di YouTube tu lai bisa ibu batanyo ka foto nan di YouTube tu, "Buya Ristawardi, lai sehat se?" Lai bisa? Ndak. Kalau kini ko bisa. Di ba mana kampuang Buya? Lai sehat se badan Buya? Bara urang kamari? Ah, banyak bisa batanyo. Atau ibu tanyoan, lai ka baganti jo ibu nan tingga tu? Ah, banyak nan ka ditanyoan kalau batamu urang jo kan. Ini bapak. Tapi kalau di YouTube tu, baa ka batanyo. Iya kan? Nah. Ibu-ibu yang terhormat, satu dah. Yang kedua, pahala wirid langsung ko ndak tangguang. Bu, ado ibu nan agak jauah tingga dari musajik ko? Lai kan? Ah, sajak apak jo ibu barangkek dari rumah tadi, sampai tibo siko, lah sudah awak beko tausiah, ibu lah pulang, tibo lo di janjang rumah baliak. Baru malaikat baranti mandoakan. Kalau di YouTube ndak dapek tu doh. Nah. Ya kan? Karano YouTube tu lah di rumah awak juo, dicaliak di HP. Nah. Iko kan awak bajariah kamari, malangkah. Nah. Apo doa malaikat untuak awak, Ustaz? Ado lo jamaah batanyo, lai nyo doaan awak kayo, Ustaz? Pak, malaikat Allah tu sadonyo, Pak, tugas-tugasnyo ado. Ado nan mambagi rasaki, ado nan manurunkan ujan. Jadi, malaikat tu tahu sadonyo sia nan ditakdirkan Allah kayo. Kayo tu ndak bisa Apak kaja, Pak. Samo jo mangaja ayam kampuang, Pak, dinyo Apak kaja lah sasak angok, Pak. Inyo tabang lai. Nah, apo nah? Iya kan? Jadi, kaya itu takdir. Jadi, malaikat ndak pernah mendoakan orang kaya. Tapi, kalau kita berinfak, nah, sarupo kotak-kotak jalan tadi, tu infak namonyo. Sabab kalau wakaf gadang dari tu, nyo agiah lansuang ka tangan pangurus. Ambo bawakaf ko a, ko a nan ka dibangun di musajik. Ah, kalau nan jalan tadi, infak. Ado lai ciek lai, sadakah. Ah, namonyo sadakah. Jadi, tibo lo ibu jo apak di rumah beko, baru barantinyo. Nah, malaikat ko ndak punyo nafsu. Jadi, nyo ndak ado latiah, ndak ado lotiah tu, ndak ado ponek, ya kan? Malaikat ado diciptakan dek Allah, Pak, tukang pikua aras. Dipikulnyo aras tu, ah. Ndak ado baranti sampai kini tu. Ndak ado, Pak. Ndak ado lalok tangah ari. Ndak ado minum teh talua. Ya kan? Nyo bitu sajo. Karena dia ndak punya nafsu, dia ndak letih. Jadi, dia mendoakan kita ndak letih. Kapan dia berhenti? Setelah ibu dan bapak tiba di rumah masing-masing nanti. Doanyo duo sajo, kan ambo kecekan. Ya Allah, ampunkanlah doso urang nan mandanga kaji tu. Sababnyo dalam musajik, ya Allah, ampunkan dosonyo, walaupun nyo mandanga kaji sambia lalok, atau nan maunjua-unjua je. Dek kakinyo lah layuah, tapaso nyo, kaki lah layuah tu baa lai. Iya kan? Ndak ado. Nan kaduo, doa malaikat, "Ya Allah, masuaklah jamaah nan datang ka Masjid Nurul Iman tu ka dalam sarugo." Iya kan? Itu nan paliang rancak nah lah tu. Kama awak nyo doaan? Masuak sarugo. Ado urang batanyo, Pak, "Kami lah kayo, Ustaz, tapi ati ko gelisah jo. Pabilo ati awak sanang?" Ati sanang tu nanti kalau lah di sarugo. Sarupo ambo kini ko kan manyampaikan kaji ko, Pak. A nan kurang jo. Lalok ko kurang. Ha. Lalok kurang. Kalau lai lamo mato lalok di ateh oto. Iya kan? Ha, beko tibo di tampek istirahat, lalok lo sabanta. Iya kan? Ha, di situ. Jadi, ndak ado sanang di dunia ko. Kapan kita senang, tentram, aman, kalau masuk sarugo. Mangko kito carilah tiket untuak masuak sarugo. Bu, jadi sampai kini ibu baruntuang jo apak, tamasuak ambo, nyo doaan dek malaikat. Kalau kami lah sampai di Padang, beko baru barantinyo. Sabab kami nan paliang jauah. Ya kan? Tapi ado nan tak dapek doa tu, walaupun nyo di dalam ko. Ambo kecek lai ndak, Pak? Urang nan banyak utang ndak amuah mambayia. Atau ndak dapek doa malaikat tu. Jadi urang barutang ko berang nan Allah. Sabab urang barutang ko banyak galie. Nasi lamak nyo sangko katan, mautang lamak mambayia anggan. Kalau inyo ka bautang, nyo lunak-lunakan giginyo dari lidah. "Ndeh, tolonglah ambo ni, tasasak bana," cek. "Malah narimo julo ambo bayia," cek. Iya kan? Alah tibo janji tu, nyo inda-inda jalan. Nyo mintak dek urang, ah, berang nyo lai. Sakitu den barutang nyo disasak-sasak lai ka den bayia mah, cek. Berang nyo ka urang tu lai. Acu iko banyak panyakik urang barutang ko. Ujuang-ujuangnyo beko nyo pindah tangah malam jo oto cigak baruak, ndak tantu kama painyo. Atau ko berang Allah. Mangko bausaholah indak barutang. Malalui HP ko, Pak, banyak urang manyuruah barutang. Ado oto model baru kini, ndak Japang doh, tapi Cino, cek. Tapi rancak pelatnyo, cek. Iya kan? Kredit ringan. Padahal kredit tu babungo. Anak Cino mati tabanam disalang, limo dibayia Nah, jadi, urang barutang, tapi lai barencana nyo mambayia. Ah, tu lai dapek jo doa. "Ya Allah, ambo barencana mambayia, ya Allah. Ambo bayia, bah, dalam bulan ko, ya Allah." Ah, tu dapek tu. Tapi nan basigalia panjang sajo mambayia, ndak dapek doa malaikat tu doh. Kalau ado apak jo ibuk nan sarupo itu kini mautang banyak, mambayia ndak amuah, ah, pulang sajolah lai, ndak dapek ibuk doa tu doh. Mudah-mudahan ndak ado doh. Iya kan? Mudah-mudahan ndak ado. Itu bedanyo wirid datang ka majelis ilmu jo wirid didanga melalui YouTube. Jadi banyak kalabiahannyo. Yang akan kita bicarakan malam ini, kata Nabi, siapa manusia ini yang paling beruntung? Manusia yang dipanjangkan umurnya, khairun nas man tula umuruhu wa hasuna amaluhu. Manusia yang baik itu umurnya panjang, parangainyo elok taruih sampai mati. Syarrun nas, sajaek-jaek manusia, manusia nan dipanjangkan umuanyo, tapi perilakunyo buruak. Kalau mancaliak bini urang, titiak salero. Mancaliak bininyo, titiak salemo. Iya kan? Ah, itu manusia ndak batua tu dulu. Iya kan? Ini kaum. Nah. Ah, sahinggonyo gaduah bini urang. Akhirnyo terjadi selingkuh. Rumah tangga urang pacah. Suaminyo maninggaan bini ko dek istrinyo lah baparangai, nan selingkuhannyo ko ndak lo namuah manikahi doh. Ah, urang sarupo itu ndak baa ditembak patuih tu lah. Ibu-ibu dan bapak-bapak, ya. Iya kan? Arti? Nah, jadi manusia nan paliang buruak tu, kato Allah, umuanyo panjang, pinyo jadi saliang kaneh, jadi kacang miang. Di siko kan banyak sawit. Tapi ado ndak urang mananam pisang? Lai? Pisang? Ha. Pisang tu kalau lah tuo, ditabang buah, diambiak buahnyo. Tungguanyo nan tingga tu lai babuah juo baliak? Indak. Ah, itulah pisang, Pak. Tapi kalau sawit, durian, rambutan, jariang, itulah diambiaknyo buah liak. Pisang indak. Tapi pisang nan sakali babuah tu, banyak buahnyo tu diolah manjadi kue. Ko nan jaleh se ciek ko siko, siko dah. Ado namonyo tu pisang crispy, pakai coklat. Ado abuih pisang. Ado dibuek urang sipuluik, diabuih, diagiah jo pisang. Di Padang namonyo kue oncong. Pakai pisang tu. Siko ado. Ha. Kemudian ado lamang, diagiah urang lo pisang. Lamang a iko, Pak? Lamang pisang. Ado lo lamang satabuang lai, iko lamang a? Lamang jaguang. Kemudian kami mangaji jo Pak Abbas ko ka Pakanbaru, ah. Dibungkuihan urang, tapi nyo suruah manggoreang tibo di rumah liak. Namonyo pisang kipas. Nyo buek bantuak kipas. Nah. Mangaji lo kami, ibu-ibu dan bapak-bapak, ka Pasisia Selatan. Ado lo pisang dalam plastik, pisang tangguang masak ko, mangka, nyo saik tipih-tipih. Ah, nyo agiah gulo salayang, garam salayang. Ko namonyo ko, Bu, ripik pisang. Ado lo pisang nyo caian urang tu, nyo rameh-rameh jo tapuang, ya kan? Ah, tu nyo goreng lo, namonyo godok-godok pisang. Babuah sakalinyo, tapi bisa diolah untuak macam-macam makanan. Jadi, kalau dapek, tirulah pisang tu. Ambo tarangan. Iyo. Ambo sobuik pisang ko. Bagurulah kito ka bakeh pisang. Iduik hanyo sakali joak. Umua nan indak panjang amek, tapi bapantang mati mangarisiak sabalun buah mangalupak. Walau jantuangnyo ka taulua. Dua jantuang pisang. Iyo. Pagi dipancuang, patang tumbuah, dipapek bataruak juo, paneh bamusim tak nyo layua, dek angin indak tarabahkan. Pang bisuak babuah labek, manguniang sabalik tandan, dimakan urang sanagari, pipik jo buruang barasaki. Dek lah sampai niaik mukasuik mambari guno bakuliliang, indak tarago ka ditundo, inyo ka tumbang rabah surang, tunggu lapuak jatuah ka bumi. Dek niaik alah sampai, mukasuik alah usai, mako pisang indak mancari namo. Cukuiklah Allah manilainyo. Sebentar, tapi berkesan, sekali penuh kenangan. Iyo, cuy, itu pisang. Nah, jan ditiru kacang miang. Siko kacang miang tu namonyo. Kacang miang tu. Ah, di Mudiak duo namonyo tu, Pak. Nan banamo si kacang miang, galanyo si bio-bio. Ya kan? Dek ingin sarupo urang pulo, manggagai di kulik kayu, manggajalan di gagang. Banyak kacang pakaro kacang, kacang miang paliang manggata. Buahnyo labek baduyun-duyun, kulik bakilek kuliang ameh, aluih bak bulu anak kuciang, itulah miang sabananyo. Kok dapek di miang bio-bio, manggata sabatang tubuah, jo jantuang-jantuang mintak digauik, baralah sakik ka padiahnyo, tanyo ka urang nan lah kanai, ambo alun mancubo lai. Iya kan? Ha, tu kacang miang. Ha. Sia nan kacang miang tu, Ustaz? Pokoknyo di ma tingganyo, urang gata sabalik. Ndak ado nan aman, urang di parangainyo tu. Ha, tu kacang miang namonyo. Iya kan? Ah, kalau di Mudiak tu, Pak, urang sumando tu ampek, ciek nan elok tu. Sumando a nan elok, sumando niniak mamak. Ba sumando niniak mamak tu, elok lakunyo di tangah rumah bininyo. Iya kan? Atau sumando niniak mamak. Ado sumando namonyo lapiak buruak. Ah, sumando lapiak buruak tu. Lah jaleh mamak rumahnyo ka naiak rumah, lah nampak dinyo, hanyo bagaluik jo bininyo. Ah, tu sumando lapiak buruak namonyo. Ado lo urang sumando langau ijau. Di ma inggok panyakik tingga. Sudah nyo inggok di bangkai tu, inggok lo ka lotek. Inggok lo ka asam durian. Inggok lo ka gulai patin. Nyo inggok di bangkai jolongnyo. Ah, itulah. Tu namonyo sumando langau ijau. Jadi, kalau kita kaum muslimin di dalam menyambut Ramadan ini, kito tiru parangai langau ijau, kito tiru parangai kacang miang, kito tiru parangai lapiak buruak, kaum muslimin, itu puaso kito, garam abih, samba ndak lamak, arang tandeh, basi binaso. Talambek mangadang lambiak matah, suruik ka barehnyo tak namuah, dikato lontong alun jadi, dikato nasi alah luyak. Lai bisa dimakan? Indak, indak lamak. Ah, jadi berhati-hatilah kita untuk puasa Ramadan ini. Pertama apa? Yang berumah tangga setialah kepada suami. Ko ibu-ibu muda ko, jan banyak mato rambang mancaliak laki-laki, walaupun nyo banyak pitih, laki awak ndak sakayo inyo. Bukan kaya yang membuat kita bahagia, tapi kesetiaan hati. Kalau ditanya orang, "Untuk apa kamu menikah?" Membangun rumah tangga bahagia berdasarkan hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala, kekal untuk selamanya. Kok mati baa? Iyo bak punco lakek ka ulu, lilin ambalau parakeknyo, ka tangga raso tak mungkin, antah kok garak dari Allah. Di akhirat baliak batamu. Iya kan? Kalau maningga tu, tu takdir Allah, ndak bisa dek awak tu. Nan ambo kecekan tu, jan pisah dalam iduik ko. Caronyo baa? Carai tu kan buliah dalam Quran, Ustaz, halal, iyo, tapi banci Allah. Ba mangko banci Allah, ba mangko jajok Allah ka urang carai. Iya kan? Nan jajok Allah tu dek silaturahim putuih sudah tu. Ado panyababnyo kaum muslimin pakaro pitih. Ado panyababnyo nan si istri ko ndak suko ka urang gaek nan laki-laki. Itu sifat nan tak elok sajo. Ibu-ibu jangan marah kepada ibu mertua. Sia nan mangadang suami ibu? Induaknyo, ibu lah dapek sanang se. Iya kan? Ha, ada orang kalau suaminyo baparagiah ka dunsanaknyo, ka mandehnyo, eboh bininyo ko. Caliak kiro bini ko bacilalek di bibia, mantiak. Muncuangnyo co peluru Rambo, taratatatat, taratatatat. Ciek di suaminyo, 100 dinyo. Ah, kalau ado nan mode itu tu, Ubah parangai ari ka puaso ko lai. Ya kan? Nah, mudah-mudahan Ramadan tahun depan kita laksanakan puasa Ramadan itu sebaik-baiknya. Kita niatkan karena Allah, kita mohon doa kepada Beliau agar generasi kita diperbaiki. Kalau generasi nan kini elok mendidik anak-anak, generasi yang akan datang, yang akan menggantikan, tentu lebih baik lagi. Itulah harapan kito, ibu-ibu, bapak-bapak. Karano umua kito ko ndak jaleh, Bu. Ado ndak ibu nan raso-raso ka maningga malakik pagi bisuak? Ndak tahu kan? Antah ambo nan ka maningga, antah jamaah. Kito kalau sehat kini ko kan? Kiro-kiro bisa ndak urang sehat ko mati? Bisa. Sudah awak pulang mangaji ko, biko tibo di rumah, paniang, dilarian ka rumah sakik. Kiro pacah pambuluah darah, lah maningga. Iya kan? Ah, diumuman dek pangurus Masajik Nurul Iman. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." "Waalaikumsalam," kecek urang mandanga. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah salah seorang jamaah Masjid Nurul Iman yang tadi sangat antusias mendengarkan wirid Ustadz Ristawardi. Tapi lah malang tibo di badan, lah singkek umua, lah panjang paminto, lah pulang baliau ka akhirat. Kini mayik baliau lah di rumah duka. Sudah salat subuh awak pai malayat bisuak sabanta. Atu batanyo-tanyo awak, sia maningga, sia maningga, sia maningga. Itu nan basanda di dindiang mandanga kaji tu, cek. Bisa ndak? Bisa. Apak nan basanda jan takuik lo. Itu contoh sajo. Bisa sajo sia se maningga kalau dikandaki Allah. Karena mati itu tidak tahu kita kapan pasnya datang, maka bersiap-siaplah kita menyiapkan amal terbaik. Karena hidup di dunia lebih pendek dari hidup di kubur. Ya kan? Picayo ibu bapak ndak? Nabi Muhammad jaraknyo jo awak kini lah 1500 tahun. Umuanyo 63 nyo. Alah bara tahun nyo di kubur? Labiah kurang 1438 tahun. Mujuanyo Nabi, kok pareman, Pak? 1400 tahun kanai karate se dalam kubur siang malam. Ha, iya kan? Ha, tu. Ai, kan gitu. Jadi, iduik awak di dunia labiah pendek dari di kubur. Kini awak ko kok mati, Pak? Antah bara lo lamonyo awak di kubur, baru hari kiamat ka lamonyo manunggu tu. Indak ado amal awak nan baiak, bara lah ka ruginyo awak. Itulah kira-kira acara kita malam ini dalam rangka menyambut bulan Ramadan, memperbaiki amal kita lebih baik dari tahun-tahun nan lalu. Ya kan? Sehingga apa kata Nabi? Ya kan? Apa kata Nabi? Siapa yang hari sekarangnya beramal lebih baik dari yang lalu, fahuwa rabihun, urang tu urang manang. Ya kan? Sia nan samo se amalnyo nan dahulu jo nan kini, fahuwa khasirun, urang tu rugi. Kalau urang labiah buruak amalnyo lai nan kini dari nan lalu, fahuwa halikun, urang tu urang cilako. Ah, kita tinggal pilih, jadi urang manang, jadi urang rugi, jadi urang cilako. Nan paliang malang tu urang cilako. Ndak mungkin husnul khatimah. Nah, mudah-mudahan kita lebih baik amal kita masa yang akan datang. Salasai puaso awak 29 hari atau 30 hari, bisa kito salat Id, ya kan? Kemudian basilaturahmi awak ipa bisan, dunsanak, famili. Ah, kok Allah magiah awak jo umua, alhamdulillah. Kok maningga, kito tarimo sajo. Ado ibu-ibu nan tak amuah maningga? Apa-apa, Pak? Bia baiak na amal awak di dunia ko, Pak, untuak masuak sarugo harus malalui mati. Ndak bisa lansuang se pindah dari pangkalan ko ka sarugo tu. Melalui mati. Nah, ingin ndak masuk sarugo? Ha. Sakali lai, kito doa basamo, kito doakan desa awak ko aman. Kito doakan sawit awak maha. Kito doakan urang nan manjua sawit pamurah. Kito doakan seluruh suami isteri bahagia. Kito doakan nan gaek-gaek ko kok mati husnul khatimah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Zal Jalali wal Ikram. Allahumma allif bainahuma kama allafta baina Adama wa Hawa, wafiq bainahuma kama wafaqta baina nabiyuna Ibrahim wa Sarrah wa Hajir, wajma' bainahuma kama jama'ta nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra. Ya Allah, jadikanlah jamaah ini berumah tangga seperti bahagianya kakek dan nenek kami, Adam dan Hawa, ya Allah. Jadikanlah jamaah kami ini berumah tangga bahagia dunia akhirat, seperti bahagianya Nabi Ibrahim dengan Ibu Sarah dan Hajir. Kumpulkanlah mereka saling menyayangi dan menyantuni, ya Allah, sebagaimana Engkau mengumpulkan rumah tangga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan Ibu Khadijah Kubra, dengan Ibu Aisyah radhiyallahu anha, dan istri-istri beliau yang lain. Ya Allah, jadikanlah anak cucu dari jamaah ini, yang laki-laki menjadi anak yang saleh, yang perempuan menjadi anak salehah, ya Allah. Apapun mata pencaharian saudara-saudara kami di sini, andaikan beliau saudagar, banyaklah orang berbelanja ke kedai beliau, ya Allah. Beliau petani, jadikanlah sawitnya subur dan harganya mahal, ya Allah. Yang telah beranak dan bermenantu, semoga anak menantunya bahagia berumah tangga, ya Allah. Maka jadikanlah beliau-beliau ini pemurah kepada anak yatim, penyayang kepada fakir miskin, dan mau membagi hartanya untuk orang yang berhak menerima, ya Allah. Tadi sudah jalan ke Tiding infak. Jadikanlah infak yang diberikan oleh jamaah ini penggantian yang berlipat ganda, ya Allah. Dan juga berikan beliau pahala sorga Engkau yang maha luas, ya Allah. Dan jadikanlah kehidupan beliau di dunia sampai ke akhirat tertuntun menempuh jalan yang lurus, ya Allah. Allahumma inna na'udzubika minal hammi wal hazani, wa na'udzubika minal ajzi wal kasli, wa na'udzubika minal jubni wal bukhli, wa na'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahirabbil